Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri altnivela muziko, presentante senioron Johnny Carpenter. Amrakonto laŭtlegita en 7 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la lastan parton. Ĉampana renkontiĝo. Ho, kio okazas ĉi tie? Bettina kaj Maria demandas unu la alian. La enirejo de la muziklernejo estis ornamita per buntaj aerbalonoj kaj girlandoj. Malgranda bufedo estis starigita sur la teraso malantaŭ la domo, kaj multaj gastoj jam aperis. Al la plenkreskuloj oni proponis glason de ĉampano, kaj al la junuloj oni proponis sukon. Kaj tiam la okazaĵo komenciĝis. Bonvenon en la muziklernejon ĉe strato de Mozarto, komencis sian paroladon la estrino, sinjorino doktoro duoblan familian nomon, kaj ŝi baldaŭ atingis ĝian ĉefan punkton, nome ke ŝi sukcese dungis novan instruiston. Nia nova specialisto pri roko kaj popmuziko, ankaŭ per klasikaj instrumentoj, aĝas nur 17 jarojn, sed regule estas sur la scenejo dum 5 jaroj. Li fondis sian unuan bandon, kiam li havis 12 jarojn. Karaj studentoj, karaj gepatroj, mi ŝatus prezenti al vi ĵus reveninta el Aŭstralio Johnny Carpenter, alinome Hanso Zimmermann. Mi ja sciis tion, aŭdiĝis voĉo malantaŭ Bettina kaj Maria. Dalia, kion vi faras ĉi tie? Bettina kaj Maria miris. Antaŭ ol Dalia povis fari klarigon, Johnny prenis la mikrofonon kaj esence donis sian inauguran paroladon. Kun la enhavo, ke ĉiu lernado estas pli sukcesa, se ĝi estas amuza, li emfazis la uzon de populara muziko en la edukado de muzikeco. Li finis sian efikecon con eltiraĵo de sia lasta presentado ĉe la Reen al Lernejo festo, kaj invitis Mariaon sur scenejo kune kun la bando. Kiam Johnny volis brakumi kaj kisi Mariaon post la prezento de la muzikpeco, dum la aplaŭdo pliiĝis, ŝi ne plu rezistis, sed aktive ĵetis sin en liajn brakojn. Rigardante tion, kio okazis sur la scenejo, la lernejestrino komentis: bedaŭrinde, knabinoj, ŝajnas, ke Johnny jam estas fianĉiĝinta, sed mi esperas, ke vi malgraŭ tio venos al niaj lecionoj kaj al niaj eventoj, kie vi povas renkonti samideanojn kaj muziki kaj festi kune. Dume Maria malkovris, ke ŝiaj postuloj pri Bettina kaj Dalia renkontis malfermajn pordojn ĉe Johnny. Kompreneble li jam planis ĉion ĝuste tia. Bettina kaj Maria kiel la nova vizaĝo de la bando, plus Dalia kiel la respondeculo pri la teknologio.
Li mem transprenos la clavaron aŭ ĉefgitaron, kaj foje prenos la saxofonon por tenora solo aŭ triopo kun la du aldosaxofonoj. Dume Bettina kaj Maria ankaŭ devos kutimiĝi al la clavaro, ĉar ili ja havis piano-lecionojn dum jaroj. Kaj se ili volos, ili ankaŭ povos provi la elektran gitaron. Tio ne povos malutili. Kompreneble, Maria kaj Hanso restis paro kaj oficiale fianĉiĝis ĉe la fina ekzamena festo, kaj ĝis tiam Bettina kaj Dalia ankaŭ jam trovis koramikojn. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!